Бозжорғанының тұсау кесілгеніне 27 жыл болды. Оны алғаш рет халық алдында орындаған ресейлік топ «Нанай» еді. Содан бері бұл әнді орындаған әншілердің қарасы аз болмады. Солардың ішіндегі ең сәтті шыққаны Әли Оқаповтың нұсқасы. Мінген аттым бозжорға, сен дегенде сөз бар ма бозжорға? Бастаяғын кербестей, әнде сұлу созғанда бозжорға. Өмір бардым бақыт жолдан жорғала, ша жорға жүрек жорғала. Өмір бардым бақыт жолдан жорғала, ша жорға жүрек жорғала. Жүрегімде үлкен жүрек сен ғана. Өмір бәйген бос жорға, сенен жүйрік озған ба бос жорға? Бос жорға, сенен жүйрік бөлеу озған ба? Айналайым бос жорға, сен дегенде сөз бар ма бос жорға? Бос жорға, сен дегенде сөз бар ма? Ашық жайға өз даласы жүрегімнің бос жорғасы сен ғана. Құшақ жайған өз даласы жүрегімнің бос жорғасы сен ғана. Қан жүрек басылар ма сонда да?